ודוד אליך אדוני נפשי אשא אלוהי בך בטחתי אל אבושה אל יעלסו אויבי לי גם כל כורך לא יבושו הבוגדים רקם דרכיך אדוני הודיעני אורחותיך למדני אדריכני בעמיתך ולמדני כי אתה אלוהי ישעי אותך קוויתי כל היום זכור רחמך אדוני וחסדיך כי מעולם המה חטות נעורי ופשעי אל תזכור כחסדך זכור לי אתה למען טובך אדוני טוב וישר אדוני על כן יורה חטאים בדרך ידרך ענווים במשפט וילמד ענווים דרכו כל אורחות אדוני חסד ואמת לנוסר בריתו ועדותיו למען שמך אדוני וסלחת לעווני כי רב הוא מזה האיש ירא אדוני יורנו בדרך יבחר נפשו בטוב תלין וזרעו יירש ארץ סוד אדוני ליראיו ובריתו להודיעם עיני תמיד אל אדוני כי הוא יוציא מרשת רגלי פנה אלי וחונני כי יחיד ועני אני צרות לבבי ירחיבו ממצוקותי הוציאני ראה עוני ועמלי וסע לכל חטאותי ראה אויבי כי רבו ושנאת חמאס שנאוני שומרה נפשי ויצילני אל אבוש כי חסיתי בך תום ויושר יסירוני כי קוויתיך פדה אלוהים את ישראל מכל צרותיי